Venez, venez, mesdames et messieurs, entrez pour voir mes belles histoires. Venez, venez, les petits et les grands, ouvrez les yeux tout grands. Il y a du mystère, des farces et des secrets, de la tendresse, des rires et des câlins. Avec les rêves, on va comme de rien dans les pays lointains. Venez, venez, mesdames et messieurs, entrez pour voir mes belles histoires. Venez, venez, les petits et les grands, ouvrez les yeux tout grands. L'hiver fut si froid cette année-là que la mer gela. Dans la petite maison sur la falaise, où Héloïse vivait avec grand-mère, le feu crépitait nuit et jour dans le grand poêle. Et les mouettes rieuses volaient autour de la cheminée pour se réchauffer. Un matin, le feu est éteint. Plus de bois. Héloïse dit: « Grand-mère, je vais faire des fagots dans la forêt. » Grand-mère s'écrie: « Non, Héloïse. Il fait si froid que tes mains et tes pieds gèleraient. Attendons demain. Il fera peut-être un peu moins froid. » Mais le lendemain, la mer est toujours gelée. Héloïse s'en va dans la forêt et cette fois, grand-mère ne dit rien. Héloïse se met à ramasser des branches. Comme c'est joli, on dirait une forêt de verre. Soudain, elle entend un petit cri. Piou, piou, piou. Oh, je comprends. Tu as faim? Il ne reste rien à picorer par ici. Tiens, et le petit rouge-gorge mange, mange. Piou, piou, piou. Merci, merci, merci. Héloïse finit son dernier fagot quand elle entend un drôle de cri. Graou, graou, graou. C'est un petit ourson qui est prisonnier. Attends, n'aie pas peur. Graou, graou, graou. Merci, merci, merci. Mais déjà la nuit est tombée. Héloïse est perdue. Elle ne reconnaît plus le chemin. Elle a si froid, si froid. Elle tombe engourdie sur le sol glacé. On entend un long cri. Ce sont les loups. Vieux loup dit une petite fille à dévorer. Le père du petit rouge-gorge surgit. Piou, piou, piou. Arrière, les loups. Laissez cette petite fille. Elle a donné du pain à notre petit. Vieux loup ricane. Pose-toi, microbe, ou je t'écrase d'un coup de patte. Mais alors une grosse voix tonne. Laissez cette petite fille. Elle a délivré notre ourson du piège. Vieux loup grogne. D'accord, gros ours. Ne te fâche pas. On ne savait pas. Et la meute des loups disparaît au fond de la forêt. Gros ours demande: où habite cette petite fille? Graou, graou. Je n'en sais rien, dit l'ourson. Piou, piou, je ne sais pas, dit le petit rouge-gorge. Alors on entend un grand éclat de rire. C'est une mouette rieuse qui vient de la mer. Ah, ah, je sais moi, suivez-moi, c'est par là. Au matin, grand-mère, très inquiète, qui guettait devant sa porte, voit arriver de loin Gros Ours, portant Héloïse endormie. Et comme ce matin-là,
Il fait un peu moins froid. La mer, là-bas, s'est remise à clapoter.